Hai rimchaksojok sakantikon, ripengrang, da·alba an·ching namen important koborko nianggen. Jen somoioni Israel Indian worker-rangko import ka·angaha. India aro Israelni ia agreement sign ka·grikanio namen success ong·aniko, chu·sokaniko nika ja·man, da·o bang·a country-rangan Indian worker-rangko ra·angna gita dake, import ka·na gita dake mikbokengaha, interest ong·tokengaha, including Russia-ba. Recently, Russia-ni Deputy Prime Minister India-ko visit ka·na re·baachim aro ia kainibo ian ong·a Russia-ni Deputy Prime Minister, Prime Minister Narendra Modi-ko re·bae indirike grongeaha, biko grand welcome-rang ka·soaha. Prime Minister Narendra Modi ming important meeting ong·aha, Dr. S. Jaishankar-mingba meeting-rang ong·aha, aro important announcement on·arangnikoba an·ching nikangna man·aha. Nibo ripengrang, anga na·songna gitcham video-o, recently tarigipa video aganatachimba. US-ni President da·o Trump ong·engaha jokona, ong·aha jokona, da·ode uni a·selo re·baenggipa bilsi gittam bilsi brirangonade an·chingni India aro US-ni relation namen smoothly choliangani chance gnang. Plus, bang·a deal aro agreement-rangkoba, project-rangkoba haita USA aro India corporate ka·grike kamrangko a·bachengataniba chance gnang. Aro mingsa dal·begipara ong·enga Donald Trump-ni ia presidency-ode Biden-ni chasongon man·a dipatde free trade agreement-ko ka·rikna gita dake amachim, indiba Joe Biden delay ka·tingtingeming India ming free trade agreement-ko ka·jaha. But Donald Trump-ni chasongo, I mean Donald Trump-ni presidency-ode India aro USA free trade agreement-ko ka·gen, ka·na man·gen ineming nikatenga. Da·o India aro US free trade agreement-ko ka·grikaha ong·ode unode Russian market-na impact ong·chongmotgen. Mainanoba an·ching India-ra Russia ming trade ka·grikanio deficit-sa cha·enga, noksansa ong·enga. Indiba US ming trade ka·grikaniode an·ching lab man·enga jokona da·ode uni a·selo Russian market-ko donchengate ba on·tisa ignore ka·eming US market-ko bang·bate explore ka·gen. Da·o ia kattako Russia-ba ma·sia, Putin-ba ma·sia. Da·ode uni a·selo Russia-ra Putin-ara mai dakahana Russia-ni Deputy Prime Minister-ko India-ona watataha aro bini through Russia-ba da·o India ming free trade agreement-rangko sign ka·na joton ka·gnok ba ka·gnok ineming commitment ka·na gita dake re·baaha. Indiba mingsa katta, Russia ming free trade agreement-ko sign ka·grikoba an·chingni India-nire laban dongjawa, trade ka·grikanio deficit cha·telaigen. Mainanoba an·chingni India-sa import ka·babatenga ba Russia uniko brebabatenga, Russia-de an·ching uniko breangan breangjaenga. Na·songna anga mijalba aganatachim India aro Russia trade ka·grikanio 66 billion-rangona kingking sokangengaha. Aro Dr. S. Jaishankar-ni aganani gitade ian re·baenggipa 2030-rangonade India aro Russia trade ka·grikani gimikmango 100 billion-rangkon cross ka·gnokna. To 100 billion cross ka·eba mai lab? Indita billions-rang gapatoba mai lab? Da·o na·a palatna man·jaode na·a bremangmange indita tangkarangko cross ka·a ong·ode. Tode uni a·selo an·chingni India-ni Foreign Minister Dr. S. Jaishankar Russia-ni Deputy Prime Minister ming meeting ka·grikanio openly biara inaha, an·chingni India aro Russia trade ka·grikani nibo 66 billions-rangona kingking sokangaha. 2030-onade 100 billions-rangan sokanggnok. Da·o indita sokangonamangba da·o one side trade-san ong·e dongaia ong·ode, balance ong·ja ong·ode mai dake choligen? Chingasan na·songoniko breenga ong·ode, aro na·songde chingoniko bresrangjaenga ong·ode, mai dake choligen? Mane, Dr. S. Jaishankar-ara categorically Russia na·songba chingoniko Indian products-rangkoba, Indian made-rangkoba ra·angbojok ine clearly aganaha ineming an·ching nikatna man·a. But mingsa India-o ian problem je nang·ni bostuni quality, actually quality namja inede aganatjawa. Indian products-rangni quality nama, namgen inen aganatgen, indiba manede ge·sa level dongabamo, ua standard ineming aganabamo, marketing ka·anio. Tode ua standard ine ingipakoara, bas ua standard level, mai dake marketing ka·na nanga, mai dake standard ong·atna nanga. Tode uko niata ong·ode on·tisa ja·man chakkuenga. Da·ode na·a uni a·selo na·a breangboda, ra·angboda, chingonikoba ra·angbodana, please ra·angbodana ine request ka·tenge dongoba ong·jawa. For example, na·a ge·sa gital hotel kuliaha, restaurant kuliaha ineming chanchiatbo. Da·ode ua restaurant-ko kulion na·a baita saksako aro baita changna na·a Please, cha·boda, napboda angni restaurant-oba ine agangen. Haita kattani katta nang·ni request ka·ani a·selo, nang·ni cha·china aganani a·selo, changsa changgnirangde napnaba gnang. Indiba uni ja·mande, nang·ni hotel-o tarigipa cha·ani ringanio maming taste dongjaode, tojaode, namjaode, uarang napgenma? Uarang naptaijawaha. Indiba, nang·ni restaurant-o, nang·ni hotel-o cha·ani namode, toa ong·ode, na·a customer-ko okamnan nangjawa, customer an·tangan nang·ni restaurant-ko sandeba·aigen, am·ba·aigen. Da·ode uni a·selon India man·a dipate request ka·boe, ka·ja ong·ja, ka·anikoba dakna gita nanggen. Uan baksana Indian made products-rangko, Indian made qualities-rangko namatna, packaging-rangni standard-ko bariatna gita dake, servicing on·arangniko improve ka·na man·a gita dake joton ka·na nanggen. Aro na·songna anga mingsa katta aganatna, India gong·raken, I think bilsisa bilsignirangba somoi nanggenma nangjawama. But yes, report-ko man·ani gitade India gong·raken Vladimir Putin-ko defend ka·na gita dake jakkalgipa lethal Pantsir minggipa defense system-koba ra·bana gita dake am·engaha Russia-oniko. Mane, India-de Russia-onikode bostu brebaan breba, important import, but Russia-de an·chingni India-onikode breangan breangjaenga. Da uni a·selon re·baenggipa sal somoirangni 2030-ona India aro Russia-ni trade ka·grikani 100 billions-rang sokangna nanga ong·oba na·a brebae mangmang 100 billions trade-ni worth-rangko ong·ata ong·ode mai lap? Na·a palatna man·ja ong·ode, na·a ra·batingeming trade-ni damko bariataia ong·ode. Da·ode uni a·selo Russia-ra ge·sa plan ka·enga. Russia-chi da·o population komiengaha. Russia-o donggipa Russians-rangara jikse dongna gita daken gong·tokjaengaha. Aro jikse donga ong·omangba bi·sa de·sa atchiatnan gong·jaengaha. Da·ode uni a·selo Russia-o da·o population komiengaha. Da·o na·song tol·anomangba Russia-ni divorce rate-ko niata ong·ode 4.7-rangona kingking sokanganiko na·song niknok. Manede jikse donggenchimoba ian bi·sa de·sa atchiatna am·jaenga. Aro saoba saobarangde jikse donggejan dongna am·giparang dongengaha. Panti normal roarina am·e donggiparang dongengaha. Aro saoba saobarangara ra·genchimoba ian divorce ka·gipan bang·engaha. 4.7-rangona kingking divorce rate sokangengaha. Da·ode uni a·selo Russia-chi population komienga, kam ka·na gita dake mande komiengaha. Da uni a·selo Russia-ra, na·song Russia-oniba India-ona tangka sokanganiko nangnikengachimkonba. De ong·gen. Chinga Russia na·songna tangka on·gen. Da·ode indiba na·songni Indian worker-rangni through. Haita chinga na·songni products-rangko direct ra·baede na·songna tangka on·atna man·janaba gnang. Indiba na·song chingna worker-rangko on·atskabo aro ua worker-rang chingni ning·o kam ka·gen aro remittance-ni through na·songni India-ra Russia-oniko kamaiskaanggen ineming Putin-ara plan ka·enga. But angade mingsa katta aganatna siken, Russia-chi re·angna Russia-o job ka·na Indian manderang maina prefer ka·gen? India-o option dongja indirike ong·ja. Mainanoba India-ora bang·a option. Saudi Arabia, Dubai, Kuwait, USA, aro una gre gipin European country-rangchiko niata ong·ode uchin tangka bang·bata. Ibo, India-ko Russia-ming compare ka·e niata ong·a ong·ode, toe niata ong·ode, chong·motan average per capita income India-na batede batengnaba gnang. But jekai Saudi Arabia, Kuwait, Dubai, USA aro una gre various European country-rangko niata ong·ode, average per capita income ua country-rangchin batska. Mane bang·bata Russia-na bate. Aro kattani katta re·angna ine ina ong·oba problem-an problem ineming nikatenga. First-ra ong·jok ian language problem. Uni ja·mano second-ra ong·jok, payment problem ong·gen. Nokona na·a kattani katta Russia-chi re·anga ong·ode na·a kam ka·gen, nang·ni payment-ko man·a ja·man na·a nokona tangka on·atna nanggenba. Indiba na·ara mai dake on·atgen? Da·o Russia-chide indirike credit card cholienga indirike, dakgiparang cholienga indirike ong·ja. Da·o Russia-chi Russia-ko SWIFT payment system-onikon USA ra·galate donenga. Da·o na·song YouTube-onan re·ange search ka·e niaibo. Russia-chi re·anggipa tourist-rang, blogger-rang, YouTuber, influencer-rang mai dake problem-rangko face ka·na nangenga. Tangkako exchange ka·na namen problem-rangko face ka·na nangenga. But yes, da·ode Donald Trump president ong·aha jokona, da·o Donald Trump president ong·a ja·mande biade aganan gnang je Russia-oniko bang·a sanction-rangkon anga ra·galatgen ineming da·o SWIFT payment system-ko da·o rangsa Russia-na on·pilata ong·a ong·ode oe. Unode an·chingni Indian bank-rangba Russian bank-rangming corporate ka·grikna man·taignok jokona da·ode uni a·selo oe. Uandake daka ong·ode chong·motin problem ong·jawa. But da·o dipatnade problem-an problem ong·gen Russia-ode. Andakeming ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.